Bonswar, i en plezir pour zwenn ou pour nou nouvel spor pour ozordi Lendi le 11 Novanm 2024. Parey labitid, nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Dan foutbol, lekip Praslinois Côte d'Or i reste dan lepa lider klasman Anse Réunion. Sanmdi, sa lekip ti konn zot katriyenm viktwar dan sis match, letan zot fer tonbe sanpyon Saint Louis avek skor final 4-2. Dan sa match ki ti zwe kot Stad Amitié Praslin, Côte d'Or pou skor de fwa dan sak lanmwatye atraver zwer Malgas Alexis ki ti skor en hat-trick. Avek sa viktwar, sa lekip Praslinois i bouz dan dezyenm pozisyon lo klasman avek 12 pwen, ki 4 pwen an mwens ki Anse Réunion. E nou zwenn Vitana Gabriel pour bann detay sa match. Viktwar kont Saint Michel dan zot dernyen match ti'n relev moral lekip Côte d'Or pour zot match kont sanpyon Saint Louis, tandis ki Saint Louis ti'n vin tou pour rekonn gout viktwar apre ki lo draw 0-0 avek Pointe Larue Bazar Brothers dernyen fwa ki zot ti an aksyon. Donk sa match ti'n promet bokou, me pour dir lo komansman dan premye lanmwatye, keksoz ti en pti pe trankil ant sa de lekip, kot la ti napa vreman aksyon konkret devan gol. Me toudmenm, ti sa lekip Côte d'Or an oranz ki ti annan plis lorganizasyon dan zot kalite zwe. Gradyelman, zot ti konmans enpoz zot zwe e vin pli menasan devan gol. Isi, dan 20yenm minit, lese Stéphane Morgan pour pas par lao bar. Menm si zot ti pli trankil, me Saint Louis osi ti annan zot moman dan sa match. Isi, lo enn zot bann latak byen striktire, sa lekip ti'n devret ouver skor. Pour sa sans manke, minit apre, Saint Louis pou ganny pini, letan ki Hassina i ouver skor sa match pour met Côte d'Or devan 1 gol lo 0. Sa lekip an oranz ti'n devret double zot lavans lo vilen fot golkipa Michel, Malgas Alexis ti'n devret fer konte, me i pou met son lese i drwat lo son konpatriyot. Sa gol ti'n relev Côte d'Or, parski apre sa zot pou mont latak apre latak avek Alexis ki ti pe vwar semen pase dan defans zot oponan. Alexis pou finalman met son non lo score sheet, letan i double lavans Côte d'Or dan 36yenm minit. Si ti pou'n annan en gol pour Saint Louis dan sa premye lanmwatye, sa ti'n devret vin dan 42yenm minit. Premye sans ti tonm pour Lorenzo Waro, me kipa Neddy Lesperance pou met zoli parad e repous boul drwat dan lipye Darrell Damour, ki li pou met son shot par lao bar. Damour pou apre mank lot sans pour redwir skor pour Saint Louis, ankor son lese pou refize antre dan gol. Donk, skor lafen sa premye lanmwatye ti reste 2-0, byen dan faver Côte d'Or. De gol deryer ti en latas difisil, me pa enposib pour Saint Louis sirmonte, tandis ki Côte d'Or zot ti'n vin pour konsolid lo zot performans premye lanmwatye. Parey dan premye 45 minit, dan sa enn osi, se ti Côte d'Or ki ti konmans pli for. La ti pran zot selman 6 minit pour triple zot lavans, e loter sa trwazyenm gol ti pa lot ki Alexis. Alexis pou ekspoz febles defans sa lekip Saint Louis pour en katriyenm fwa. Hassina i persiste lo kote gos e son cross ti tonm byen pour Alexis, ki pou met son premye lese lo kipa Michel, me lo rebound, sa Malgas pa fer okenn fot, i konplet son hat-trick. Tou sa ti'n pas dan 57yenm minit. Ti difisil krwar ki Saint Louis ti pe perdi sa match 4 gol lo 0. Toudmenm, sa lekip an blan pa ti bes lebra, zot ti kontinyen lalit e zot pou reganny lespwar letan ki zot redwir skor atraver Charles Rakoto dan 64yenm minit. Côte d'Or ki pa ti anvi okenn sirpriz, ti pouse pour zot repran zot lavans 4 gol, me Saint Louis de lot kote pa ti satisfe avek sa sel gol, la zot ti kontinyen pouse. Aksyon 74yenm minit, Rakoto i fors kipa Lesperance met sa enn corner. Me kipa Lesperance ti napa repons pour lese Rakoto dan 92yenm minit, la Saint Louis i met en dezyenm gol. Menm si zot ti seye, ti napa ankor gol dan sa match, donk 4-2 ti skor final. Sa viktwar in bouz Côte d'Or dan dezyenm pozisyon avek 12 pwen, tandis ki Saint Louis zot, zot in desann trwazyenm lo 10 pwen. Mon krwar nou zwer in ekout sa ki coach in dir ozordi e nou met an aplikasyon sa ki nou travay dan lasemenn. Nou'n vreman travay vreman dir lo bann weaknesses nou ti annan dan dernyen game. So ozordi nou war nou score kat gol e sa i pli gro score ki nou fer so far dan sezon. I montre pour dir nou aplikasyon ki coach i anvi mete, i pe marse. E zoli game, zoli game e zoli score pour nou. Nou desann trwazyenm, se pa katriyenm, me selman parey nou war, nou bann zwer pa'n ladan, pa'n ladan ditou. E nou'n en pe, nou'n vreman, vreman poor. Me mon krwar nou bezwen al back to drawing boards pour nou kapab refer, pour nou kapab zwe Vandredi avek Light Star. E aksyon foutbol i kontinyen demen dan Championship League, LMS pou rankontre lekip Bel Air, 6h30 lo Stad Linite, tandis ki dan League One, lekip Moucha pou rankontre Pont Buxton, menm ler, me sa fwa si lo Stad Popiler. E pour en rezilta ki match basketball ki'n zwe ozordi, lekip Saint Louis Saints i fer viktwar kont MU Boys lo skor 67-62. E nou pou byensir annan plis detay lo sa size dan en prosen bilten. Dan volleyball, lekip Constance Ephelia i perdi zot dezyenm match dan lig sa sezon, apre perdi kont lekip City Ladies pandan wikenn. Zot ti fas kont en lot lafors dan volleyball Sesel, e sa se lekip fanm premye divizyon, Premium Cobra Ladies. Sa lekip Cobra Ladies i alors ranport sa match 3-7, 0. Plis detay avek Jihad Boniface. En premye set kot se lekip Ephelia ki pran en lezer dominasyon e pas devan lo skor 3-1. Me Premium Cobra Ladies, atraver Terry Sangwar ek son latak ki sirmont pwen lekar, apiye avek servis Petrina Victor, zot pas devan lo skor 7-3. Byensir, lo papye, se Premium Cobra Ladies ki ti favori e sa ti en pe evidan lo kort, Sangwar i fer skor ariv 11-4. Cobra Ladies, atraver Dania Waro lo latak, Victor lo servis ek Sangwar lo blok, i koz ditor sa lekip Ephelia e pran lavans 23-12 e koste pli pre e ranport sa premye set. Se sa ki zot fer lo latak Katrina Simon, zot ranport sa premye set 25-14. Dezyenm set ankor, Cobra Ladies i montre zot dominasyon e pran lavans 12-9 lo zot oponan. Ephelia i montre en pe plis rezistans, zot fer zot blok marse pour zot koste 10-12. Sangwar ek son latak i kontinyen pase dan blok Ephelia, la skor ti'n ariv 16 lo 12. Parler Cobras ti pe ganny bann pwen fasil, zis parey lo sa enn aksyon, latak Rachel Samedi i fini deor pour met Premium Cobra Ladies 20-16 devan. A sa pwen, Cobra Ladies ti'n koste pli pre e ranport sa dezyenm set, la avek Sangwar lo latak, osi byen ki Vanita Rose. Premium Cobra Ladies i ranport sa dezyenm set 25-18 e met keksoz 2-7-0. Trwazyenm set, Cobra Ladies ti pe mazin met en lafen ek sa rankont. La se pirman leksperyans sa bann zwer Cobra Ladies ki ti an mars. Zot fer sir tou latak i pase dan blok Ephelia. Ler skor ti'n ariv 10-2, sirman la, Cobra Ladies ti pe koste pli pre ek ranport sa rankont. Me Ephelia, atraver Samedi, lo servis i koz en pe problenm dan kan Cobra Ladies e fer skor ariv 18 lo 13. Bann latak dan net par Ephelia ti pe ed Cobra Ladies, zot koste pli pre e ranport sa set lo skor 22-17. Me Ephelia, atraver Naomi ek Shujana Julie lo servis, ti reisi sirmont pwen lekar pour zot koste Cobra Ladies lo skor 24-23. Lo blok Samedi ek Modesta, Ephelia i remet keksoz egal 24-24. Me se Cobra Ladies ki ti domin larestan sa trwazyenm set e ranport sa set lo latak Simon e met en lafen ek sa set lo skor 26-24 pour zot ranport zot match 3-7 lo 0. Mon mazinen nou bezwen prepare, nou ti, ler nou ti zwe Cascade, nou ti en pe pli disiplinen, nou pli konsantre, e nou ekout bann konsiny, ou konpran? E nou pa'n sey prese ek volleyball, nou pran keksoz en moman, e i marse. Dan dernyen set, Filia i en tim ki defann byen, ekstrememan byen. Ou tap boul, i la, e si en boug in tous boul, sa lot boug pou rekiper sa boul met kot ou. Me ler ou annan en tim ki zis atakan, e ler ou annan en tim ki pe defann boul, i pou donn ou problenm. E si ou bann atakan pa pe get court, i pou koste skor. Me selman, pour mwan, i en tes pour mon tim, ler en tim dan sitiasyon koumsa, i vini apros ou, si ou kapab reste sa kalm, pour kapab, si i ganny sa match, be i montre mwan pour dir bon, savedir nou annan matirite pour nou kapab petet al en pe pli devan volleyball. First of all, I want to congratulate the Cobra. They are a good team. They are experienced team. And my team, you know, we are just making the team. The first two set, we were not settled, but the third set, we were settled because first set we are losing about the service, reception. But in the third set, we settled very well and we give them a good challenge. Pour en lot size, pandan wikenn, ti annan konpetisyon taekwondo ki ti deroul kot biro ladministrasyon distrik Anse Royale. Pandan sa konpetisyon, ti annan plizyer kategori konba pour bann fiy ek garson, kot la bann zenn ti pe bataye e osi demontre zot abilite. Hashim Changpengtiv i annan bann detay lo sa konpetisyon. Kristen Alphonse ki dan kwen ble, i zwenn Elisham Constance dan kwen rouz pour sa match final. De zenn tre prometan, e Kristen ti pe byen servi son lavantaz grander, me Elisham ti pe osi debout tre for, menm si i en pe pli pti ki son oponan. E pour sa match final mwen 20 kilo, se Kristen Alphonse ki sorti konman venker. La nou bouz drwat dan match final mwen 30 kilo. Sa voyaz nou vwar Twain Morgan dan ble, kot i fer fas kont Isham Emmanuel ki dan kwen rouz. Nou ti kapab remarke ki Isham i bouz byen, menm si i annan en dezavantaz grander, me son lipye i mont byen anler pour fer pwen. La alafen, se Isham menm ki sorti konman venker devan son oponan dan sa rankont match final. Nou bouz dan lot match final, sa voyaz mwen 50 kilo, e la se Sham Kilendo dan kwen ble ki pe debout devan Jaden Alphonse dan kwen rouz. Lager ti konmans ase for, me an alan, nou ti kapab remarke ki la ti annan en pti siny lafatig lo sa de zenn. E pour sa final kategori mwen 50 kilo, se Jaden dan kwen rouz ki viktorye. Lot match final, sa voyaz kategori Open, Savio Leon dan rouz, li dan semi final i bat Carlos Barra, e Adrien Rignas dan ble, li dan son match semi final i bat Julius Veda, e la zot rankontre kanmarad dan final. En rankont tre eksitan pour swiv depi konmansman ziska finisyon, e ziz ti ganny en pe difikilte pour ziz sa enn. Me la se Savio Leon ki venker sa kategori. Pour bann fiy, kategori mwen 30 kilo, dan final, Hope Barra dan kwen rouz ti pe lager kont Rayleigh Dupre ki dan kwen ble. Dan sa kategori napa bokou tape, me sa i en bon moman pour sa bann zenn ganny en pe gou konpetisyon, e sa i kit zot lespri pour kontinyen swiv e grandi dan sa spor. E alafen, se Rayleigh Dupre ki sorti konman venker. Mwen 40 kilo, sa voyaz dan sa match final ki la, Kersha Emrit ki dan kwen ble, i rankontre Abigail Legue ki dan kwen rouz. E la sa enn lager ti al pour Kersha Emrit ki dan kwen ble, savedir li ki sorti venker sa kategori. Dan match final mwen 50 kilo, Emma Robert dan kwen rouz, li i fer fas kont Lorena Dorothée ki dan kwen ble. Ti annan enn de aksyon la, menm si ti osi annan siny lafatig ki ti evidan, e la se Emma ki sorti dan sa konba konman venker sa kategori mwen 50 kilo. Match mwen 60 kilo pour bann fiy, la Anika Emmanuel dan kwen rouz ti pe fer fas kont Natisha Stephen ki dan kwen ble. E la menm si kekfwa zot ti en pe fatige, me lager ti kontinyen, e la alafen se Natisha Stephen ki sorti venker. Mon fyer ki mon'n ganny mon meday lor, mon kontan. Savedir ou pe dir mwan ou premye partisipasyon dan en konpetisyon? Non, mon pe fer li depi pti. Savedir la ki lot pwen pour ou lekor menm, pour ou lev ou standar, ouswa lev ou level? Ganny plis andirans, kontinyen ganny mon meday lor, ariv mon sang nwar. Mon santi mon fyer, mon santi ki mon training in vin byen, in bon. Savedir la nou pou war ou tournen byento pour ankor de meday lor menm? Mon krwar byen, wi. Nou reste avek sa konpetisyon taekwondo, kot pandan sa menm konpetisyon ti osi annan bann demonstrasyon kata, e parmi ti annan trwa kategori ankor pour bann zenn fiy e zenn garson. Nou rezwenn Hashim Changpengtive pour bann detay. Nou konmans dan kategori 8 a 10 an. Dan bann semifinal kata, Elisham Constance ti fer fas kont Twain Morgan. E la alafen se Elisham Constance ki kalifye pour al dan final. Dan lot kategori, se Savoyaz Taylor Morgan ki ti pe fer fas kont Isham Emmanuel. Ziri ti ziz an faver Isham Emmanuel, e savedir i pou rankontre Elisham Constance dan final. E la dan final, demonstrasyon toulede zenn ti lo en standar ase o nivo, e alafen, se Isham Emmanuel ki sorti konman venker dan sa kategori laz 8 a 10 an. Pour kategori 12 a 14 an, se Tariq Alphonse ki ti pe fer fas kont Jaden Alphonse. E la ziz ti pas dernyen desizyon, e se Tariq ki kalifye pour bouz dan staz final. Dan lot rankont 12 a 14 an, se Sham Kilendo ki ti pe fer fas kont Carlos Barra. Finalman, ziz ti pran desizyon, se Carlos Barra ki pou rankontre Tariq Alphonse dan final. Tariq Alphonse ti konmanse, e la apre Carlos Barra ti osi demontre son abilite, e li ki sorti venker sa kategori. Nou bouz dan kategori Open, Savio Leon ti pe vin debout kont Adrien Rignas, e alafen sa demonstrasyon kata, se Adrien ki kalifye final. Kategori Open, Julius Verda, la li i ti pe vin demontre son abilite kont Michael Richard, e la se Julius ki kalifye pour bouz dan final. Savedir dan sa match final kategori Open, Adrien Rignas ti konmanse avek son demonstrasyon kata, swivi par Julius Verda. Se Adrien Rignas ki sorti konman venker sa kategori Open. Pour bann fiy 8 a 10 an, la nou ti war Kersha Hemrit, la ki ti pe fer fas kont Abigail Legue. E alafen, se Kersha ki kalifye pour bouz dan final. Dan lot rankont sa kategori, la se Hope Barra ki pe debout kont Rayleigh Dupre. Desizyon se ki Rayleigh ki pou bouz dan final. La dan final, Kersha ki ti venker sa kategori. Dan bann lot final, Savoyaz 12 a 14 an, Lorena Dorothée i rankontre Lia Bibi, e la ziz ti pas zot zizman, e la se Lia Bibi ki sorti konman venker sa kategori. Nou antre dan dernyen kategori pour bann fiy, sa se 14 a 16 an, e la Anika Emmanuel ki konmanse, e son oponan Tisha Stephen. Apre sa bann demonstrasyon kata, Natisha Stephen ki sorti pli for e li ki venker sa kategori. Preparasyon in konmans depi lasemenn. Nou'n konmans prepar landrwa, tou keksoz. Yer nou'n travay ziska tar menm pour nou fini tou lorganizasyon, met mat, met bann keksoz pour nou kapab fer sa konpetisyon en sikse ozordi. Donk, ou pe get nivo marmay li menm li, marmay nivo, i annan ki'n monte, i annan ki ankor stab. E selman letan ou pe get partisipasyon li menm, nivo partisipasyon in desann en pe. Wi, sa i vin akoz nou pe ganny en pe difikilte avek landrwa training. Dan zour ki nou sipoze train, nou pa pe train, i annan marmay ki dekouraze. Sa i nou dernyen konpetisyon pour sa lannen. Apre lannen prosenn, nou abitye fer trwa konpetisyon, me nou pe target enn enternasyonal en kou. E sa size in osi anmenn nou alafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv e mon swet ou en tre bon lasemenn.